Yan, mayap a abak kekongan, katsing Kapampangan. Ngeni naman pu maglutu tamung pesang bulig. Bulig king Kapampangan, dalag king Tagalog. Ay, nikabit ku na pu ing saging, sibuyas, tsaka bulung sibuyas, pamintang buu. Yan. Pabukal tamu pu. Bukal nang bukal. Yan. Tsaka patis. Biyabe-biyabe ta na pu ing rekado, panayan tang bukal nang bukal. Banta magkalasa ing sabu. Yabe ku no pu rening bulig. Asali mi la pu napun deni king Candaba, Pampanga. Bulig. Yan, piritu mi na la pu nandin. Yan, pesang bulig. Inu pu ing mamangan pesang bulig? Comment po kayo kung ganito rin kayong magluto, kagaya ni Atching Kapampangan. Pesang bulig. Ngeni, pangaybat na pung mibukal nang mibukal, yabe ta ne ing kekatang gule. Halu-halung gule. Repolyo, pechay Baguio, pechay Tagalog, tsaka Baguio beans. Panayan tamu pung bukal nang bukal. Banta malasa ing sabu. Dinan ta ne ding betsin. Itak pang patis. Yan. Dininan ke pung saging saba, o. Bang mayumu-yumu ya sabu. Daun na sibuyas, tsaka sibuyas na puti. Okay, takpan muna natin, Katsing Kapampangan. No, bukal nang bukal, o.